ويفطر عامدا لا ناسيا للصوم فإن كثر منه نحو جماع nggih, أو أكل عالم لا جاهل بأن ما تعاطاه مفطر لقرب إسلامه. Basen ulama niki para jemaah dalam kitab, ويفطر dan batal puase. Nggih, dengan saq napi aran tiang, nggih, apa, dengan saq bekelur. Dengan saq bekelur, nggih, عامد secara sengaja. Jelas niki jebata. Amun dengan saq sengaja bekelur, keluiq entan bekelur. Maka ndeqman tedait teketuan, ya akang bekelur ngajaan malik kene lupaq aku ni laguq sengaja. Maka langsung tike niki batal puasa. Nggih, وإن كثر منه نحو جماع أو أكل عالم. Nah, niki amun tiang pelungguh sami bekelur batal puase atau jimaq. Atau jimaq. عالم. Sedangkan dia mengetahui akan bahwasanya amun yaq bekelur dait jimaq niki jaq batal puase. Ni kanggo jimaq. Apa kenen jimaq? Berkumpul suami istri kelemaq. Nah, mun kemalem jaq kanggo, nah, nggih, bagian sing buke. Naraq angen am lagu. Naraq angen am, Bapak-bapak. Bapak, isim buke nu langsung. Rangan ama. Naraq. Tahu lagu. Dimin ngebang, teng, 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 teng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mulai mun buka ni dengan buka. Dengan buka kurma, ni jaq bungkus, anu mun buka. Kanggo niki ndeq batal puase, nggih. Nggih, maka tiang pelungguh sami batal puase dengan saq taon bahwasanya perkare saq baruq nu sebab batal, nggih, bukan yang tidak mengetahui. Maka بأن ما تعاطاه مفطر لقرب إسلامه أو نشئه ببادية بعيدة عمن يعرف ذلك. Nggih, jarin berembe amun dengan jahil, amun dengan jahil atau dengan bungul. Contohan basen ulama لقرب الإسلام. Baruq-baruq entaon agama Islam. Baruq-baruq entame Islam. Nggih, baruq-baruq entame Islam dengan apa aranne mualaf. Nggih, maka berembe mun dengan mualaf baruq entame Islam mun ndeqn taon bahwasanya mun mangan seno batal puase, memangan ndeqn naon entan mangan seno batal puase, ndeqn naon. Ndeqn taon. Sebab napi? لقرب الإسلام, baruq entame Islam. Maka berembe hukum meniki? Ndeqn batal puase. Amun ndeq naon entan mangan seno batal puase. Terus side naon atau ndeq? Pem taon entan batal mangan, beja jalan aja. Nah, paham niki? Maka tiang pelungguh sami batal puase tamut naon. Nggih, nah, selanjutne para jemaah tiang pelungguh sami atau أو نشئه atau lupaq. Nah, naon laguq ie lupaq. Naon entan batal puase mun bekelor laguq ie lupaq. Lupaq entan puase berembe ente tadah anu lalu jok tu. Pawon mu. Perang. Aku wi, yang pertama-tama nu jenang masih. Apa ante melek kaket? Oh, melek ngudut. Mempelek rokok ke. Kan biasa ke lemaq-lemaq ngudut. Mau demak, aduh, kasedut rokok, colok aku. Nah, puas. Kadek coloq ame jegebih mule ampe kelupaq pekenget. Araq kemaen keman sedut ne pekenget. Ah, niki, nggih. Maka pelungguh sami ndeqn batal lamun lupaq. Atau dengan seno ie jaoq eleq ulama. Aran tan dengan sembeh ndeq tebale tu tengaq segare ndeq noh ngaji, ndeq taun. Maka mun mangan niki, nggih, maka para jemaah niki saq mbatalan puase. Terus saq kedue baruq jimaq. Nggih. Wa illam yunzal, sekalipun jimaq dengan, wika man jimaq kan berhubungan. Kelemaq kance seni. Wa illam yunzal, sekalipun ndeq sugul. Ape sugul? Mani. Nggih. Sekalipun ndeq sugul laguq uwahan, ape aranne? Uwahan nidup, uwahan tane ape ni tepat. Maka tetap batal. Memang mun fikih jaq harus nio ni, harus jelas-jelas, nggih. Ingat bahas hukum. Sekalipun ndeq sugul, mun wah tame, nggih, ape aran niki, hasyafah atau kemaluan dengan mame, jok dengan nine, maka tetap batal. Paham niki? Kan ndeq begoret-goret bapak-bapak laun mu terusan. Ah. Terus sekalipun dan batal puase wastimna'in walau biyadihi au biyadi halilihi, halilatihi. Dan sekalipun batal juga tiang pelungguh sami apabila bersenang-senang. Bersenang-senang walaupun dengan tangan istrinya. Nah, sampen sugul aiqn, maka tetep niki menjadi batal puase. Ndeqn jimaq laguq sugul no, waneh aiq no, maka tetep batal. Yang pen bapak-bapak mun bulan puase jaq jaoqan, nggih, ndeq rapet lalo. Araq sahabat Nabi laeq. Mu para jamaah, sahabat Nabi niki wan gaweq seninen bulan puase. Mu lalo ngelapor jok Nabi, "Ya Rasulullah, celake, celake." Kembeq base Nabi, anu, jimaq senine, berembe kentanane. Kembeq lasing base Nabi, angkaq tao ambil joraq-joraq mesdung tulai. Ka kembe nani ni kedung ni ni. Ah, pemerdeka budak base Nabi. Karing araq isi ka pemerdeka budak. Kena ama menu-menu lasing. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, nani kamu, base Nabi, harus puase. Harus puase genti 2 bulan. Nah, ndeq sanggup nani doang sebulan ni masih ini saq meniu ni, apalagi maq puase. Ndeq naraq tan sanggup. Ane beng dengan fakir miskin, ane setiap jelo no 1 mud. Karing ka mampu, nah aku paling jelang kuni. Akhir ni base Nabi sallam, ane meno, ne kebem kurma muni, tebeng kurma si Nabi. Dengan saq baruq ni. Niki para jamaah, jari mun ibarat niki dengan jimaq senine ni leq dalam bulan puase. Au bilamsin lima nggih yungkidu lamsuhu bila hailin, dan tiang pelungguh batal puase dengan nine, dengan mame niki apabile ape aran niki sugul haq no bila hailin tanpa penghalang. La biqublatin wala dhammin. Nggih, limra'atin bihailin ay ma'ahu. Ala, maka tidak batal. Nggih, puase dengan mame sekedar saq serok seninen, jaq kanggo ni. Nggih. Serok senine. Laguq bihailin dengan napi aran tiang, dengan penghalang. Nggih, wa in taqarrata bisyahawati, nggih, au kana hailun raqiqan. Nggih, apabile para jamaah dengan serok seninen mo bersyahwat dengan seno, dengan mame seno, maka hukumnya adalah makruh. Makruh hukum nggih. Walau ndeqn batal puase. Nah, niki para jemaah bab-bab saq membatalan puase. Nah, para jemaah, wala yuftiru bi khuruji mazin, dan tidak batal puasanya apabila mengeluarkan air mazi. Nggih, saq batal no mani. Nggih, mun mazi jaq ndeq. Karena kembeqn? Nggih, mun mani batal, mun mazi jaq ndeq. Lain mazi kance mani, nggih. Hah? Mazi, mun mani niki amun sugul dengan niki sebab napi aran besyahwat, karena bernafsu kan. Laguq amun mazi niki para jemaah sugul biase ni bening. Nggih, biase sebab sugul mazi niki sebab kelelahan. Sebab kelelah, lelah laloq dengan mame mesugul. Ndeqn gare-gare jimaq, ndeqn gare-gare bersetubuh kance senine. Paham niki? Nah, laguq bede niki waq mani kance mazi. Amun mani niki para jemaah, amun sugul tiang pelungguh, maka wajib mandi, wajib mandi sugul mani. Laguq amun mazi sugul, mun mazi sugul, maka dengan mame, nggih, maka dengan mame niki para jemaah ndeqn wajib mandi, laguq hukum najis. Mazi, mun mazi niki makna. Kembeqn mani jaq ndeq najis? Karena asal manusia dari air mani. Ibasen ulaq. Mun yaq najis air mani, jelas manusia asal leq air mani, maka manusia hukum najis. Ya ampun, perbedaan air mani dengan air mani. Ulang, air mani ndeq najis laguq wajib mandi, mun sugul. Amun mazi jaq ndeq wajib mandi laguq najis. Bendang londong sebakat siq mazi najis. Laguq ndeq wajib mah. Paham niki? Aduh, antan paham. Lapah. Nggih, terus, wala yuftiru bi khurujil mazi, maka tidak batal puasanya karena sugul mazi, ndeq mun mani jaq jelas. Nggih, nah, maka hukumnya adalah batal puasa, khilafan li Malikiyatin. Nggih, kecuali menurut Imam Malik. Imam Malik jaq batal walaupun mazi. Paham niki? Wastiqa'in ai istid'a'u, au istid'a'u qai'in, nggih, wa illam ya'ud minhu syai'un di jaufihi. Hak ketelun sambat sebab batal puase adalah wal istiqa, nggih, dait tiang pelungguh sami istiqa'atin. Pelungguh sami niki muntah. Pelungguh ngutaq. Maka niki ngutaq niki batal puase. Laguq dengan sengaja. Mbe kene sengaja, ngutaq sengaja ini lalu tak ngutaq, tao sengaja ngutaq. Contoh, memaq serioq tiang pelungguh sami kotoran. Nggih, kotoran manusie. Memaq serioq nian ngutaq atau serioq bangke. Bangken meong, misal atau bangken apa, ante memaq serioq biase nian, laguq lalo serioq muntah nian ngutaq sengaje aran niki. Termasuk sengaje. Maka batal atau sediah keloko-loko anak elaq anak. Nggih, mun tao antan coba be ane mun kelokok anu apa anu pacot ah. Mubaq ngutaq sengaje, maka niki aran sengaje. Batal puase amun tiang pelungguh ngutaq secare sengaje. Nah, wa illam ya'ud minhu syai'un li jaufi, sekalipun para jamaah ngutaq niki dinaraq tulakan jok, dinaraq mun belet bis sugul. Ya, apa masalah? Mut naik, puraya niki kan jamaq-jamaq bae nggih. Ada jelas. Kan ani para jamut naik, apa mut menek kan dinaraq tame malik. Pade baraq ngutaq kan langsung sugul. Sugul selapuq dinaraq mut belet apa pernah batal, laguq sengaje surun batal. Kula isin sengaje, ye ampun batal. Sekalipun basen ulama, wa illam ya'ud minhu syai'un li jawf, sekalipun ndeq naraq tame jok dalem awak, malik ndeq naraq tulak utak niki tetep batal mun sengaje sugulan utak. Rembeh ente entan pukun, tilik serioq tai atau serioq apa ente saq jorok-jorok, saq bais-bais, atau bangke. Mun tilik bangke an ngutak, mun tahan diriq tilik bangke an ngutak, lalu pedasan. Ngutak sengaje unin teparan. Paham niki? Pire wah niki? Telu. Nggih, nah niki batal puase. Terus para jamaah, batal puase tiang pelungguh sami. Nggih, wa amma, nggih, la biqal'i nukhamatin. Nggih, puasa tidak batal lantaran sengaja mengeluarkan lendir dahak perut atau dahak yang ape aran niki yang ada di otak jika dilepihnya. Nah, maka para jamaah, ndeqn batal puase tiang pelungguh sami, nggih, lantaran tiang pelungguh sami, nggih, jika mengeluarkan lendir saq araq leq otak atau ndeqn batal puase. Nggih, amun te sugulan ijuq, lain amun utak jaq, nggih. Koek. Atau mut belat ijuq niki kanggoan masih, nggih. Laguq para jamaah niki amun bercampur dengan anu jaq lain hukum kan. Ndeqn batal puase tintin amun tiang pelungguh sami pesugul koek saq araq leq dalem tiang. Nggih, para jemaah. Terus selanjut niki, nggih, walau dakhalat, nggih, zubabatun khaufahu aftara bi ikhrajiha mutlaq. Nggih, berembe andin para jemaah, walau dakhalat, nggih, zubabatun. Berembe andin tame kelikit no jok dalem biwih, te ngangaq laluq, entam tedem, entam anu, ngoa. Beli entan ngoa, mutame kelikit. Mutame jok dalem beluk. Nah, berembe hukum niki, batal puase atau ndeq? Hah? Kan ngangaq. Wah, ndeq metomboq. Nah, uni mutame kelikit. Alah, jaga due tu sama. Mutame anu tu lain. Tahu main tam sedia kan aku mung ketua. Angkat tomboqan kan tak tesuruq. Tuh, tomboqan mem ngoang tomboqan. Berembe tanah tame amum tomboq ni mun sadu alean. Mutame wah kelikit nu nani, berembe hukum nu. Aneh. Batal atau ndeq? Nah, mun ndeq sedia jaq ndeq, bah. Nah, mun para jamaah kelikit niki, para jamaah, apabila nggih wah tame jok dalem tian, mun ndeq sengaje jaq ndeq. Laguq sebab batal niki aftara bi ikhrajiha mutlaqa. Namun sugulan niki saq wah tame niki jaq batal. Amun maq sugulan malik. Paham niki? Nggih, aftara, batal puase bi ikhrajiha dengan mengeluarkannya secara mutlak. Nggih. Wa jaza lahu in darrahu. Laguq kanggo niki amun mudarat. Amun meruq tu leq dalem tian, kelikit enu, ai suruq ngangaq laluq lasing. Wa yuftiru bidukhuli ainin wa in qallat ila ma yusamma jaufan. Dait selanjut niki batal puase tiang pelungguh sami sebab masuk benda. nggih, yang tampak sekalipun sedikit ke dalam jauf. Nggih, ke dalam jauf. Apa kenan jauf niki? Rongga dalam. Orang tersebut secara sengaja. Mun sengaja jaq tetep batal. Mbe contoh tiang pelungguh sami, kabatini uzunin. Para entan kentok kelintame. Nggih, ya ampen para jemaah mut mandi, pelungguh sami mut mandi niki bulan puasa tesiriq mandi nyebrung. Kembe ena, mut mandi nyebrung biasa entame aiq jeken. Maka apa hukum batal? Laguq berembe nani kan wah junub ibian, wah jimaq misal, nun jimaq ibian harus mandi. Harus mandi, kan ndeq sah sembahyang, amun ndeq mandi junub. Mau berembe nani ketan mandi, adin ndeq tame aiq, nyebrok, nyebrok ketan. Ini nyebrung, lain nyebrung kan nyebrok kan. Mun nyebrung jaq nempluk, jok tu telage. Tame aiq jok kentok mana? Saq teparan aran jauf, unin teparan rongga, rongga. Ah, loang irung, loang kentok, loang. Tame jok kentok, maka batal. Karena dianggap sengaja niki. Engan saq nyebrung entan man, ani sobaq nyebrok. Laguq nyebrok me tame nu ni. Mun nyebrok jaq ndeq batal karena dianggap tidak sengaja. Ndeq sengaja, laguq ndeq ngenam. Ndeq sengaja ni, ni kan nyebrok entak, mun ngenam jaq sengaja. Nggih. Sekalipun sedikit. Nggih, terus nggih, wa ihlilin wa huwa, nggih, wa huwa makhrajul baul wal laban. Terus tiang pelungguh sami tame aiq ojok tiang pelungguh sami due loang. Saq araq leq bawaq kemaluan tiang pelungguh sami secara sengaja. Amut puase niki para jemaah laguq nani wah ndeq naraq. Nendeq girang nai tiang pelungguh kecelap buit temtu leq reban no. Hah? Tem nai meno? Oh, leq jeding. Oh. Lain jaq reban tan kecelap buit tan. Ya? Oh, demen entu belo, anu tai nah. Anu wah. No, para jamaah, amut nganai tu reban. Niki para jamaah, apabila entame niki, aiq niki kan biasa entame aiq niki. Mbe tentame waktu saq tiang pelungguh sugul kotoran niki kan mecepet ten malik. Demen cepet niki pasti naraq tame. Nah, niki secara langsung batal puah atau dengan nine. Tu tenai tu leq anu, nu ndeq enah muri laguq hajulu no langan tame ngoang beli lalu. Nah. Batal puase. Paham niki, Bu? Atau dengan nine ma yazharu min farjiha, atau ape saq tampak leq kemaluan dengan nine. Inda julusiha, kenyeken saq tokol, ala qadamaiha. Nggih, atas qadamaiha, kedua kakinya. Andai nak nyingking dengan nine mau sengita niki batal, apabila entame tu jaq batal puase. Para jamaah, selanjut niki saq membatalkan puase selanjut niki adalah, nggih, basen ulama, Nggih, wa kadzalika, dan meno juaq tiang pelungguh sami batal puase. Wah pire wah mutan baru niki? Empat apa lime? Nggih, sengaje tiang pelungguh sami niki naiq mandi atau naiq dalam keadaan pelungguh sami pekecelam anu atau leq rebah. Nggih, nah niki saq membatalkan puase. Wa kharaja, nggih, wa kharaja bil aini. Nggih, nah niki adalah la yuftiru biriqin tahirin, nggih, sarfin min ma'danihi. Nggih, maka puasa tidak batal sebab tiang pelungguh sami menelan ludah yang masih suci murni. Nggih, yang langsung daripada sumbernya, yaitu seluruh daerah mulut. Sekalipun setelah, nggih, terlebih dahulu dikumpulkan dalam mulutnya. Maka arti niki la yuftiru biriqin tahirin sarfin ay khalisin, nggih, ibtala'ahu min ma'danihi wa huwa yajma'in al-fami walau, nggih, ba'da jam'ihi alal asah. Ndeq batal puase dengan saq kumpulan tijuq ni leq biwih. Nggih, sekalipun lueq tijuq niki laguq ndeq bercampur isiq barang saq najis. Contoh, ambe barang najis, barang tan daraq, daraq gigi. Nggih, mun daraq gigi niki mun beletan, nggih, boh becampur kance barang najis. Maka jelas niki jaq batal puase. Namun tijuq saq wah becampur kance ape baruq kance daraq. Kholis, artin saq kanggo niki adalah saq bersih, nggih, saq bersih. Nggih, nah niki. Wa qala syekhuna yazharul, nggih, afu amma ibtuliya bidami, nggih, lisatihi haitsu la yumkinuhu al-ihtirazu anhu. Nah, berembe andeq dengan niki deniniq tes kais gigi, anu gusi, wika mang gusi. Gusi, tao gigi niki kan gusi adel, bahase daraq adel, daraq gigi. Dini tais-tais. Wah mule ye, anu, ono gigi, napa, nang gigi, anu, ye. Terus teris, nah, teris. Mun nani para jamaah, dinini ndeq sugul, no, ye araq daraq sugul, daraq gigi sugul, dinini ndeq araq. Nah, maka berembe hukum dengan anu, nani mun pisahan, koeq, ape aran tijuqan kance daraq, dinini ndeq tao ye pisah. Ndeq mungkin ye tao, maka tatkale niki jaq kanggo beletan, sekalipun bercampur kance daraq, daraq gigi, saq dinini tais-tais daraq, maraq kan dengan teris gigi. Pokok mun kaken ape-ape ye daraq gigi. Paham niki? Nah, niki saq membatalkan puase. Mu berembe mangkin masalah niki para jamaah, araq dengan nyaur, nggih, araq dengan nyaur. Mu demen nyaur niki para jamaah, mu kanduq kangkung. Mu kanduq kangkung, pecel apa ndeq kanggo. Mu demen tame kangkung nu setenge jok tu dalem belu. Setenge masih araq eleq dua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, unin ngebang. Ya, mu ketua nak nyangka ape? Jam kembeq ni, Bu? Kanduq kangkung. Tame sepelang, made sepelang mu ngebang. Jake laun, jake nyaq, jake buke benen te. Mantu anu, tame sepelang, embeleten wah, ngebang. Aneh, jawab. Kemben tu, ah. Serba salah, nggih. Anai tejawab, nan sugulan atau belaten? Ah, nggih para jemaah. Amun baruq-baruq niki masalah, maka mun ngebang niki muq karing setenge, tu dalem karing setenge, tu due rorotan nggih. Nendeq belaten. Nendeq belaten malik nggih. Rorotan nah. Ai suruq sekalaru nyaur lasing. Ambai gondeng ngempelang kangkung no. Rorotan. Nah, niki para jemaah nggih, ye permasalahan baruq niki, amun makanan niki setenge masih mengebang, ya rorotan malik nggih. Pade bareng dengan jimaq niki istilah. Dengan jimaq, den taon semame niki entan wah terahim, den taon entan wah ngebang, i kelembang. Gedoken bateq ente. Mun sin gaweq be seninen, mun den taon ngebang. Mun masih mbe ketukaq sepenoq nutuq. Nah, berembe. Maka demen ngase, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aut tanah. Mare siri adeq entu. Adeq mbe aneh muni, wah kedung muni. Ini doang niki, ini ye pen tebahas dalam kitab. Ye ini yang terjadi. Maka tatkala niki langsung cabutan. Kan nendeq anu bapak muah tengah Mekah cabutan nendeq ale lalu ngecok. Cok apa kena anu no biji kong. Cok nah nasi nggih. Kan nendeq lalu ngecok nggih. Potong julan. Ye kena, walau baqiya ta'amun baina asnanihi, nggih, fajara bihi riquhu bi tab'ihi la bi qasdihi lam yuftir in ajiza an, nggih, tamyizuhu, nggih, wa majjahu. Para jamaah tiang pelungguh, walau baqiya ta'amun baina, seandai naraq madeq, nggih, keselat saq araq leq gigi, fajara bihi riquhu, memilu kance apa? Kance elor. Nggih, maka tiang pelungguh sami la biqasdin, laguq ndeq sengaq, lam yuftir, maka tidak batal. Apa ndeq kanduq nyaur bian, kanduq pelecing. Terbuk muq kemadeqan leq gigi neno nyiur nah. Nyiur apa? Nyiur pelecing no. Hah? Pura-pura kan. Wah, kanduq apa, kanduq nyaur ibu bian? Aku ndeq tedodoq bian nyaur. Lapah keni. Mo nyiur, isi nyaur, mo ndeq besikat gigi, enggas mo madeq nyiur eno. Mo belet wah milu leq apa nah? Elor. Maka mun ndeq sengaje belet kance elor, ndeq taon dengan milu kance elor, jan ndeq batal. Laguq nani mu kebeleq anu no tu. Keselat anu, jangan araq sebungkil, misal. Keselat apa araq? No, jasa. Sengaje no jadi ente le sedin mana ente. Kemo, kemo kan. Oh iye, mun belet, mun sengaje, mun tao entan araq. Mun ndeq tijun, maka no jaba batal. ولا يفطر بسبق ماء جوف مغتسل عن نحو جنابة كحيض. Ndeq batal puase dengan saq tame aiq jok tiang pelungguh jauf ojok rongga mulut, rongga kentok, dait seterus bagi dengan saq mandi junub atau haid. ونفاس dait dengan saq nifas. Nggih, laguq amun dengan seno wah baruq mandi, ndeq nyelam, ndeq lalo cebur diriq jok tu telage. Laguq amun nyedok entan mandi jaq, dakaq tame ndeq teparan sediah. Nggih. Walaupun tame jok loang kan. Masalah nani ande naraq dengan sakit, Bapak, nggih. Araq dengan sakit, muq terus sakit niki para jamaah harus tesuntik. Nah, harus tesuntik. Berembe hukum amun dengan besuntik bulan puasa? Hah? Dia dalam rongga. Laguq kan para jamaah amun tiang pelungguh sami dengan apa aran niki, amun dengan besuntik ngimpus niki kan araq urat niki para jamaah. Nggih, araq urat. Nah, niki khilaf ulama, araq due pendapat ulama. Amun dengan besuntik niki semate-mate entamaan wah jaq ndeq batal. Araq due model suntikan, araq suntikan impus, araq suntikan wah. Amun suntikan impus mangkin, nah, udah aku demen nak misal, dakaq kene sakit, mun nek kanggu misal, mu kan impus misal, mau timpus nani kan nyeke kuase, ndeq ko nyaur wiaq. Mau suruh diriq timpus, mau tu langan impus tu langan ketamaan susu. Kan besuh isin, kan makanan araq niki. Maka tatkala niki bahasan ulama ada yang mengatakan batal puasa sekalipun suntikan, laguq amun saq tame niki tetama adalah makan. Kena due macam suntikan, araq suntikan makanan, araq vitamin, araq apa anu, wah. Amun wah semata-mata wah dan ndeq batal. Sekalipun tebulan puasa lalu besut. Paham niki? Nggih, nah niki para jemaah. Nah. Terus para jemaah selanjut niki, يجوز للصائم الإفطار, kanggo puasa niki dengan, kanggo bebuka dengan saq kembe niki, nggih, dengan saq, nggih, بخبر عدل. Nggih, بعروض وكذا بسماع أذنيه. Ya, harus. Nggih, kanggo puasa, kanggo batal, kanggo polak puasa dengan saq niki para jemaah, ويباح فطر في صوم واجب لمرض. Boleh membatalkan puasanya bagi orang yang sakit. Sakit niki sakit saq berat, sakit saq berat. Ndeq tao ya apa aranne? Ndeq tao ya lanjutan sampai bian. Maka kanggo tiang pelungguh sami pilih antara due. Amun sanggup ya mampu, misal sakit temjaq laguq mampu ya sampai bian, nu karing semendaq misal. Maka kanggo tiang pelungguh melanjutan. Laguq amun tiang pelungguh sami mangkin mutiaq lanjutan yang jari mudarat, maka tiang pelungguh boleh, tiang pelungguh sami berbuka puasa. Kanggo pilih due lanjutan atau ndeq. Sai niki dengan saq sakit. Terus saq kedue, sai kanggo polak puase. Nggih, saq kedue adalah وفي سفر قصر دون, nggih, قاصر سفر معصية. وصوم المسافر بلا ضرر أحب من الفطر. Basen ulama saq kedue kanggo polak puase dengan saq safar, dengan saq lalo bepergian, lalo musafir. Lalo musafir niki berembe musafir saq berembe? Musafir saq niat lalo ibadah. Nggih, ndeq niat musafir lalo maksiat. Lalo maling. Nah, mbe saq teparan ke musafir niki, para jamaah? Musafir niki saq dengan saq kanggo polak puase dengan musafir saq jaoq, perjalanan jaoq. Misal niki ojok Pak B misalnya, aran jaoq. Mun Lombok, ye ndeqman niki kanggo musafir, ndeqman kanggo polak puase, nah. Ni misalne ni lain ni leq majelis mu tu kantor dese Jago, leq enjo kete. Mu angkaq ndeq puase ni musafir aku ni, ndeq naran musafir. Nggih? Nah, saq jaoq, perjalanan jaoq yang boleh mengkasar sholat. Be contoh ojok Mekah misalnya kan. Ya, mun naq jok Malaysia, mun naq jok Mekah, atau mun jok tu Kalimantan, lalu musafir. Nah, ni mu bulan puase, mun ndeq polak puase, ndeq tahan dateng tu, maka kanggo dengan senu bebuke. Paham niki? Nggih, nah. Terus sai endah dengan saq kanggo polak puase niki, dan begitu juga nggih li khaufi halakin bisaumi. Wa yajibul qada ma fata walau bi uzrin minas saumil wajib. Nah, laguq wajib, tetep wajib tiang pelungguh sami niki akan mengqodoknya. Wajib engkah ngada. Dan menuju masih wa murdiatin, dan boleh membuka puasanya kanggo polak puase dengan saq murdiatin, dengan nine saq menyusui. Dengan nine saq menyusu. Kebetulan bulan puase bedoe anak kodeq, nani mun puase puruk ndeq naraq aiq susu misal. Maka berembe hukum niki kanggo polak puase. Amun dengan saq menyusui, dengan nine saq menyusui. Tetep laguq wajib kadaq lemaq kan. Kanggo lanjutan. Laguq saq kanggo dengan nine niki sebab penaparan, sebab sedaq puase niki saq menyusui baruq niki, amun takut sekire nie terjadi mudarat tipaq diriq nie dait anak saq menyusui, maka boleh dia untuk membatalkan puasa. Wa hamilin, dan selanjut dengan saq hamil. Ai aran dengan saq hamil, dengan saq betian, dengan nine betian kanggo polak puase tetep wajib kada. Kembe nakan kanggo dengan saq hamil betian niki kanggo polak puase? Karena para jamaah mun yaq puase misal mangkin yen mudarat. Ileq kanak syarat tu dalam tian, maka kanggo dengan seno, nggih, yaitu membatalkan puasanya. Laguq tetepen para jamaah mengkadaq puase lemaq apabile wah selesai menyusui atau selesai apa aran niki? Selesai betian nganak misal. Nggih, tetep wajib ka. Muaraq bedoe base tiang pelungguh sami dengan toaq niki, Tuan Guru, base pesakit doang purun. La yurja bur'uhu. Nggih, mukaka kakibarin maradin la yurja bur'uhu. Berembe ande naraq dengan toaq, wah toaq lalo, wah upe. Mesakit doang purun, ndeq nini sehat-sehat. Ndeq tao puase, ndeq tao. Ndeq tao sembahyang, ndeq tao. Maka tiang pelungguh saq jari kanak, saq jari anak, mun bedoe dengan toaq saq ndeq tao puase, maka tiang pelungguh tesuruq fidyah. Bilang jelo niki muddun, setiap jelo muddun, likulli yaumin minhu, nggih muddun. In kana musiran hina izin bila qada. Amun ndeq kadaq puase nggih. Nah, lalu apa reno sedekahan, fidyahan sejelo 1 mud. Lagi dengan bedoe dengan toaq saq ndeq tao puase. Ndeq tao sakit dalam purun ini sehat-sehat. Kan amun sehat, oneq sakit, kak mun sakit kanggo ndeq puase wajib kadaq amun sehat. Laguq nini sehat-sehat, ni berembe jangke mate nini sehat. Maka bagi anak niki tesuruq bayahan fidyah. No, fidyahan sejelo 1 mud. Kilo, wah, kilo lebih. Kilo lebih. Hah? Sekilo setenge lawan anu lah kan. Dereng seolah malik 2 kilo. Bilang jelo ni no. Likulli yaumin, unin tiap hari kena. Likulli yaumin, setiap jelo. Ndeq lemaq, ndeq bilang jelo. Engkah ni si dengan bedoe anak, amaq ni, bedoe anak, amaq ni no kena sakit, ye mule no. Men adeq dengan toaq ndeq tepase, engkah tao, nah adeq bae. Ndeq no bedose ni, laguq ite no kena jari kanak kena bedose. Engan tanggung jawab ite jari no kanak saq mampu. Dengan toaq engkah mampu ni ite no ya wajib ke fidyah. Bilang jelo. Bilang jelo fidyah no 1 mud. Bila qada'in, ndeq wajib kadaq mun puase. Mun puase ndeq tekadaq laguq wajib fidyahan. Pire jelo, pire kali, pire sejelo? 1 mud. Sekilo setenge. Wa in qadara alaihi, nggih, ba'du, li'annahu ghairu mukhatabin bis shaum. Karena wah ndeq mampu yaq gaweq syarat puase. Ai, ndeq araq beras. Ora ndeq araq beras. Kadaq anan men. Kan ie pilihan niki kan. Kadaq memang mun mazhab ite Imam Syafi'i jaq ndeq araq tan kanggo, kan? Aran fidyah kance kadaq. Mun Imam Syafi'i la fidyah lahu, la fidyata lahu wala qada, unin Imam Syafi'i jaq ndeq araq aran fidyah, ndeq araq aran kadaq. Laguq amun ai tirut niki Imam As-Subki aranne. Ie lait ie bertaklid amun masalah qada sembahyang, qada puase atau fidyah. Namun Imam Subki jaq kanggo anu. Laguq niki bait imbang, nah ndeq ane imbang, nah ndeq sembahyang. Sedekah. Laguq ni no nani naon ni laeq no mate inaq papuq misal no ni nani no nani kendeng laeq araq madeq anu papuq laeq uni misal araq madeq sembahyang no tu pidi anu laeq tu puase nani maeh mbe lain beras no maeh tu. Tilik jauh mate. Sedekah. Fidyah. Ha. Gi fidyah, ha. Sejelo 1 mud merekeng no tu pire jelo nadiq puase no. Ha? Au. Adeq saq lebih anu jaq sekilo setenge. Adeq lebih yakin jaq ie 2 kilo, adeq yakin sekali sembahyang, sekali puase. Lime jaq lime, pire kilo jari? Pire? Ayo, no jari ento. Rekeng diriq yang baik kan, ie rekeng bae poroq aku. Nah, pokok. Aneh angkaq araq made-made sembah. Dakaq ndeq naraq sila be sedekah. Nah, ndeq naraq baun pale inaq amaq. Ndeq nuah adeq sembahyang ni amaq kaku, ndeq nuah adeq puase nyeken mate misal. Angkaq mut sedekahan be kemu. Adeq naraq mauq dengan toaq tu dalem kubur. Kak kebem anu nangan mula kebem ape jeluang. Nggih, lemaq adeq naraq ya tiang pelungguh sami sedekahan inaq. Memangkin para jamaah niki sambatalan-batalan puase. Nggih, lueq sebenar niki laguq bian ini. Memangkin saya bahas sekediq doang niki sambatalan pahale puase. Sambatalan pahale puase. Baruq jaq puase, sambatalan puase. Nani sambatalan puase, pahale puase. Araq lime base Nabi nu sambatalan pahale puase. Araq pire, Bu? Lime. Mbe sambatalan pahale puase, niki pahale puase batal. Para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan, khamsatun. Nggih, araq lime basen Deside Nabi, khamsatu asya tuhbitus saum. Araq lime sambatalan, ai tubtilus sawab, sambatalan pahale puase. Pertame, al-kazibu, berogong. Wah, berogong leq kelemaq, Ibu? Wah, baden. Wal ghibatu, kedue, gibah. Raos ompet batur. Wan namimatu, kedue, ketelun adalah namimah. Ape kene namimah no? Namimah adalah tiang pelungguh madu dong. Wal keempat, wal yaminul ghamus, bersumpah dengan sumpah palsu. Bersumpah sumpah palsu. Misal, wah bait anu te ndeq kuah uni. Demi Allah uni. Billahi, demi Allah. Wallahi, demi Allah ndeq kuah uni, laguq wah. Ie aran sumpah laguq berogung, sumpah palsu. Wan nazru bisyahwat, saq nomor lime adalah tiang pelungguh sami melihat dengan sesuatu dengan syahwat. Dengan nine, teleq dengan nine besahwat. Mangkin macem-macem tiang pelungguh sami tao teleq mangkin langan HP niki, internet. Nggih, mun teleq HP mangkin bukaq macem-macem tao tebukaq, ape pun mele ketik niki boyaq ie araq doang. Angkaq biasean para jemaah, bije jari tiang pelungguh sami amun nggih masih kodeq-kodeq nindeq beng tegel HP. Kembeqn para jemaah tegel HP, lantaran mun tegel HP niki biase teleq barang saq ndeqn batal puase. Biase mun kanak-kanak bajang mun bian bareh lalo jok sedie rurung. Lalo ape te unin paran anu. Lalo bubar unin. Bubar ngebuburit unin, lalo teleq buit unin. Nggih. Iye kan unin lalo ngebuburit unin. Ape kene ngebuburit? Tu ning kaku makan-makan, lalo nongkrong-nongkrong, tu leq sedie rurung, lalo teleq buit, ie aran ngebuburit eno. Meteleq kanak liwat-liwat sedie rurung, ie demen laloqn haq nine teteleq. Haq mame bajang demen laloqn begitaq. Teleq tungkil bebalu, besahwat, batal pahale puase. Mudah-mudahan saq nendeq bae yaq gaweq saq lime niki. Amin ya rabbal. Berogung nendeq. Terus ape baruq kedue, begibah nendeq, raos batur, bace Quran lueq-lueq. Saq ketelu nendeq tiang pelungguh sami, wan namimah, nendeq adu domba. Itu pelitiq uni, nendeq besumpah-sumpah, nendeq tiang pelungguh teleq dengan saq ndeq kanggo teharaman teleq, teleq dengan nine, dengan mame, bisyahwat, dengan hawa nafsu.